Onorab Arissol. Mr Deputy, mersi. Mon ti a kontan lo sa Mosyon dir pour dir mwan konman en Manm Parlman e konman en Seselwa, mon en pe dezapwente an relasyon avek bann keksoz ki pe pase dan nou pei. Mon dezapwente pour plizyer rezon, Mr Deputy, e mon ava fer sorti mon bann pwen akoz mon dezapwente an relasyon avek sa Mosyon ki'n ganny anmennen. Letan i montre nouvel lo SBC, swa nouvel an Kreol, swa nouvel an Franse, swa nouvel an Angle, i annan en seri non bann zil ki monte letan pe fer sa pti enterval avan nouvel. Prezan parler mon demann mon lekor kestyon, dan tou sa bann zil ki montre, konbyen ki vreman pour Seselwa? I zis parey ou annan en lakaz avek de lasanm, e ou pase avek lafyerte lo semen, ou dir avek tou dimoun, mwan mon annan en lakaz de lasanm, selman ou, ou annan akse avek en sel lasanm, sa lot lasanm ou pa konnen kwa ki pase ladan. Mon war Sesel en pti pe parey sa. Ler ou aprann pour dir ou bann zil, sakenn pe ansarz dan zot fason, sakenn pe met son lalwa, pour mwan i en pe enkyetan. Parski kestyon ki mon demann mon lekor konman en Seselwa, konman en zonm ki annan zanfan, eski vreman demen ler nou, nou ale, nou zanfan Seselwa pou annan en keksoz deryer ki nou, konman zot paran, nou pou kit pour zot? Eski ozordi Sesel i pou ganny konpri zis Mahé, Praslin avek La Digue ki annan reprezantasyon? Akoz Silhouette ozordi letan ou ale, ou bezwen demann permisyon premyerman. E ler ou koste obor por, i annan en gro Sri Lankan ki debout, i gonfle son lebra avek son lestoman, i get ou. Konmsi ou ki'n al Colombo. Me malerezman, nou lo teritwar Sesel. Se sa ki fer mwan en pe dezapwente e i fer mwan enkyet, Mr Deputy Speaker. Ozordi dan nou pei, i annan en kantite keksoz ki pe pase. I annan en kantite keksoz ki'n fini pase e i ankor annan keksoz ki pe arive dan nou pei. E sa, in la ki letan SPPF in o pouvwar pandan 40 an. E ozordi mon kontan letan ansanm dan sa lespri travay ansanm, nou kapab tonm dakor lo serten keksoz. Selman mon santi pour dir etranze ozordi Sesel pe ganny tro bokou privilez dan nou pei. Etranze pe rantre dan nou pei e zot pe fer sa ki zot anvi. Seselwa, li, touzour i annan en lakord anmare ek son lipye. Si i fer en pti konstriksyon kot son lakaz, Planning i monte, Lasante i vini, lapolis i vini, en ler i al fini ankour. Malerezman, se etranze, li ler i antre dan nou pei, premyerman, imigrasyon pa enterese lekel ki debarke lo zot avyon. Public Health Officer, lo Mosyon sa, wi, mon pe vin lo Mosyon mwan, Mr Speaker, se mwan mon anvi konmans koumsa avan, pour mwan montre akoz i annan en dezord dan nou pei an relasyon avek etranze ki rantre dan nou pei. Apre mon vin lo zil, mon lo zil menm la. Lo airport Pointe Larue, lo zil Mahé, ler bann etranze i debarke lo nou zil, Public Health Officer pa ganny drwa board zot avyon premyerman, parey an regilasyon avek Public Health Safety i demande, parey i arive lo nenport ki avyon ki debark Pointe Larue. Imigrasyon pa responsab pour konnen kantite dimoun ki zot met dan coaster ki zot al avek Baie Lazare. Sa osi i form parti en dezord ki annan dan nou pei. E mon kontan letan Onorab Ramkalawan in mansyonnen pour dir ozordi Baie Lazare, lo nou zil, Mahé, Sesel, Port Victoria, i annan en bout lans ki ou pa kapab ale ozordi. Akoz? Parski Arab, etranze in antre e in aste. Alor in fer sa vin en prive. E la mon aprann pour dir menm Arab ki'n aste kot nou pe koze laba Atoll Saint Joseph, Astove, Daros. Prezan sa ki mon pe demande se, zot pe dir i pou vin en rezerv. Prezan parey in ganny eksplike, kekfwa mon pa tro konpran sa bann zafer, bann ki konpran zot kapab eksplik mwan. Si i sipoze vin en rezerv, swa en rezerv spesyal, i pou bezwen annan serten lespes, zwazo, plant, ki an konformite avek sa Lalwa ki fer ki sa landrwa i vin en rezerv. Be si nou pa'n ganny eksplike sa, me zis sa landrwa pe ganny pran pour vin en rezerv. Sa i met dan mon lespri ankor, konman en Seselwa, pour dir i annan en zafer ki pou pase laba. Mwan sa mon problenm mwan. Si i annan bann leksplikasyon ki ganny donnen par bann spesyalis pour dir wi, i annan serten zwazo, serten plant, pwason ki nou pou bezwen prezerve laba, mon napa problenm avek sa. Me si pa pe ganny donn leksplikasyon, sa i donn mwan lenpresyon pour dir i pou annan bann zes manboulouk ki pou pase laba. En etranze i antre dan nou pei, i aste en zil, alor i pa anvi Seselwa koste obor li. Alor i deklar sa konman en rezerv. Be selman de lot kote, Msye Deputy Speaker, Curieuse mon aprann i en rezerv. Arid mon aprann i en rezerv, Aldabra avek Cousin, mon aprann zot osi zot bann rezerv. Selman lo sa bann zil, ou kapab ale ek ou fanmir, al vizite, tir portre, debarke, bwar en ver delo, get lanvironnman. Zot osi zot rezerv. Eski li pe fer laba vin en rezerv pour nou osi kapab al vizit sa bann landrwa? Oubyen pe fer laba en rezerv pour li tousel? E sa ki mon'n aprann osi, parey Curieuse, Arid, Aldabra avek Cousin, laba zis warden ki reste. Napa lakaz pour detrwa dimoun aswar, alim lalimyer, zwe en pe lanmizik, fer lezot aktivite. Me i annan dimoun ki responsab, li i reste laba. Se sa ki pe fer mwan annan tou sa bann dout dan mon lespri an relasyon avek sa ki nou pe koz lo la ozordi. Be letan mon'n tann Onorab De Commarmond avek Onorab Ramkalawan koz en pe lo SFA, mwan mon dezapwente avek SFA mwan. Parski si ozordi nou ankor pe koz lo SFA an relasyon avek bann aktivite ki pe pase dan nou lanmer, mon dezapwente avek SFA. Mon rapel 3 an pase, lo rezo sosyal, ti annan en bato ki ti ganny tir portre avek bann labwet ki ti pe al anmenn lo kek zil ki ti pe ganny pran kot Eden Island pour al fer shark feeding parey nou apele. Eski ozordi i akseptab dan nou pei sa, pour annan shark feeding? Eski i an konformite avek nou Lalwa SFA? Eski pa i fer ki si nou aksepte shark feeding dan en pti pei parey Sesel, eski sa pa i fer ki letan nou zanfan i al bor lanmer Beau Vallon, e sa shark feeding i atrakte lezot reken dan zanmirant e i anmenn dan nou lanmer parey in leka Anse Lazio, eski pa i fer nou tou vin labwet letan nou al dan delo sale, Mr Deputy Speaker? Se sa ki fer mwan trakase. Letan nou pe get zis en kote, nou pa pe balans tou keksoz de kote, me i annan lalwa pour en serten group dimoun, i annan lalwa pour, e napa lalwa pour en lot group dimoun, se sa ki fer mwan enkyet. Mwan mon pa enkyet dan lefason ki zot pe fer zot zafer, be i bezwen annan lalwa pour tou dimoun. Letan mon'n tann koz lo lafason lapes ozordi, kot i annan en Larisi, li in vini, e li i fer en fason lapes kot i met labwet dan en barik, e zot pers trou, e zot zet dan nou kannal, kot i kraz nou koray. E sa dapre li i atrakte pwason. Eski an konformite avek SFA tou sa bann zafer nou pe koz lo la? Mwan mon problenm, nou pa kapab kontinyelman apre 40 an, annan de pwa de mezir dan nou pei. SFA pou bezwen fer son travay, parey Onorab De Commarmond dir, Minister Lanvironnman pou bezwen fer pour li, e IDC pou bezwen fer pour li. Ozordi dan nou pei, IDC, tou dimoun pe koz lo IDC. Dimoun pe demande, be pour ki bann zil ki nou annan? 115 zil, pour ki sa 115 zil? Pour en sel dimoun, pour en pti group dimoun, pour lepep Seselwa? Ki arive ek bann larzan ki ganny fer lo zil ki nou apel IDC? Kote i ale sa larzan? Lekel ki responsab? Mon'n tann Onorab De Commarmond koz lo Farquhar taler avek Onorab Ramkalawan. Ler pour al lo zil, ou bezwen demann permisyon pour al lo zot zil. Be ler Feleng i tap Farquhar, nou bezwen donn larzan, mas larzan nou tou ansanm pour repar nou zil. E pa kapab vin nou zil. Ler ti pe donn en bal, ti apel ou zil. Sa osi nou bezwen revwar, Mr Deputy Speaker. I enportan pour nou konnen ki pe pase dan nou pei. Mwan mon santi apre 40 an, i annan en dezord. E prezan mon dakor, parey Onorab De Commarmond dir avek Onorab Ramkalawan, i ava annan sa komite ki nou tou nou ava asize, nou pe bezwen revwar tou sa bann keksoz ki pe pase dan nou pei. Parski nou pei tro pti. Parey mon'n konmanse, mon ti dir lo konmansman, byento pou napa en pti bout teritwar pour nou zanfan. Nou bann peser pa pou kapab al lapes dan delo Madagascar akoz i en lofans. Nou bann peser pou bezwen lapes dan teritwar delo Sesel. Nou ankor annan zil ozordi kot bann etranze pe fer dominer. Ile du Nord in ganny mansyonnen, kot Sidafriken konman ou debarke demann ou pour rode lo son zil, sorti lo son lans. Eski sa i akseptab ozordi dan nou pti pei? Eski i akseptab? Letan ou pou al lapes lo Daros par egzanp, si ou pa en kliyan ou pa ganny drwa al lapes otour son zil. Eski sa bann keksoz i pou kontinyen ganny aksepte dan nou pei? Eski nou konman en Lasanble serye, eski nou pou kontinyen les sa bann keksoz arive? Ozordi nou peser pou ganny restriksyon kot i pou ale. Nou konman Seselwa nou pou ganny dir boundary. Selman lekol ler nou pou fer geography nou pou dir nou annan 115 zil. Be eski vreman nou annan 115 zil Sesel? Me par egzanp, letan nou pe fer Miss Kreol, eski pa in plis ki ler ozordi pour nou konmans adopte bann tiket konman rekonpans pour nou bann zenn al vizit zot bann zil? Olye anvoy zot Paris, anvoy zot Lerop, Lazi, annou donn zot bann tiket par egzanp pour zot al vizit en kou Aldabra. En latol kot i ganny rezerve avek plizyer keksoz ki annan keksoz pour fer ki anrisisan, annan pour fer avek ledikasyon. vizit en kou nou bann zil ki IDC sipoze pe travay lo la, ki manage, pour ki nou bann zenn i konnen lekel bann zil ki nou annan. Mon asire la antre nou la anndan, enkli mwan menm, konbyen nou, apard Praslin, La Digue, Mahé, Silhouette ki nou konnen, konbyen nou ki konn sa bann zil vreman? Mon rapel dan katriyenm Lasanble, Assurance Committee, nou ti ganny sans al vizit Desroches. Letan ti pe fer sa 21 sale bor lanmer, la mon aprann i annan trwa in ganny vann, Arab in aste trwa an relasyon ek sa. Konmsi i enportan pour nou konman en Lasanble konnen kwa ki pe pase dan nou pei. Pa pe vey zot zaksyon, be selman vi ki nou, nou responsab pour rann kont nou dimoun dan nou distrik. Nou konman en Lasanble, i pou enportan pour nou konnen kwa ki pe pase dan nou pei avan, apre pour nou konnen ki pe pase lezot pei dimoun, Mr Deputy Speaker. Mwan, mon kontribisyon sete sa, akoz mon en pe enkyet ek sa bann zafer, letan mon tann i annan tou sort kalite keksoz ki pe pase dan nou pei, e parey nou konnen nou pei ptipti, ptipti, e si nou konmans partaze, sakenn pe pran en kopo, finalman nou, nou pou reste zis lo Mahé, Praslin ek La Digue, e larestan pou bezwen dekoste avek nou. Alor, Mr Speaker, mon ava aret la, e mon pou donn mon sipor sa Mosyon, parski mon santi i konsern mwan premyerman konman en Seselwa, e mon osi St Louis menm nou pa antoure vreman avek lanmer parey lezot distrik. Mon annan peser, mon annan peser St Louis, mon annan peser ki al lapes konzele parey nou dir, mon annan zenn ki travay lo bann bato ki annan pour fer avek delo sale. Alor mwan mon santi pour dir sa ki mon pe dir la i enportan, Mr Speaker. E mon ti a kontan, letan nou lo sa Mosyon, pour demann bann dimoun, bann met, bann sheikh, tou bann dimoun ki annan bann zil, pour zot aret get Seselwa konman bann alien dan nou pei, me resevwar zot byen ek lebra ouver, les li poz en pti kou son bato san kraz ou koray, ofer li en ver delo, demann li si i pa ti a kontan rantre pour li aste en lasyet manze oubyen keksoz pour li bwar. Konmsi aret get nou dan nou pei konman bann alien, parski nou, Seselwa, sa ki mon konnen, ler nou, nou voyaz dan pei dimoun, nou behave dan pli bon fason ki egziste dan lemonn. Me par kont, etranze i kontinyen antre dan nou pei, e zot kontinyen fer dominer avek nou, e si nou, nou vire nou fer dominer avek nou, zot pou dir nou, nou zenofob. Me pa apel zenofob sa. Sa i apel nou bezwen prezerv nou teritwar. Alor mwan mon krwar pour dir tou sa bann zafer i pou bezwen arete dan nou pei. Ansanm, dan lespri travay ansanm, dan lespri latransparans, mon krwar sa ki nou pe koz lo la ozordi i enportan pour nou pti pei. Alor Mr Speaker, mon ti a kontan remersye ou. Mersi bokou.